រឿងព្រេងតកតងនឹងប្រវត្តិរបស់រាហូរូបរាហូគេតែងគូនៅហោជាងប្រាសាទឬបើនៅទីវត្តគេគូនៅហោជាងព្រះវិហារប្រយោជន៍ឲ្យដឹងថាជាអ្នកមានឫទ្ធិនៅខ្លោងទ្វារប្រាសាទឬវត្តអារាមគេក៏មានគូដែររូបរាហូគេច្រើនគូត្រឹមតែក្លៀកឡើងលើឲ្យឃើញច្បាស់តែដៃកនឹងក្បាលធ្វើមុខឲ្យទូលាយធំមាំបញ្ចេញធ្មេញស្ញាញថែមទាំងលាបពណ៌ខៀវដើម្បីឲ្យសម្បើមដល់អ្នកមើលគ្រប់គ្រប់គ្នាគេគូរូបរាហូនៅក្នុងផ្ទះឬក្នុងព្រះបរមរាជវាំងប្រយោជន៍ឲ្យដឹងថាជាអ្នកខ្លាំងពូកែឬអ្នកធំបើគេមិនហៅរាហូគេហៅត្រឹមតែរាដូចពាក្យថារាចាប់ច័ន្ទដូច្នេះក៏បានជួនកាលគេហៅថាអសុរិនតែពាក្យខ្មែរច្រើនហៅថារាហូអសុរិនជាប់គ្នាបានជាគេធ្វើរូបរាហូតែមួយកំណាត់នោះព្រោះមានប្រវត្តិដូច្នេះប្រវត្តិរបស់រាហូរាហូអសុរិនជាសេនាបតីមួយរបស់ព្រះបាទវេបចិត្តីសោយរាជសម្បត្តិនៅក្នុងនគរចត្រាសូក្រោមបាទភ្នំព្រះសុមេដំណាលថារាហូនេះធំក្រៃលែងធំលើសពួកអសុរៈទាំងឡាយនៅក្នុងទីនោះគ្រាន់តែកម្ពស់4500យោជន៍ទទឹងខ្លួនពីស្មាម្ខាងទៅស្មាម្ខាង1600យោជន៍ចន្លោះដើមដៃប្រវែង1200យោជន៍ថ្នាំងម្រាមដៃម្រាមជើងមួយមួយ50យោជន៍រង្វះមាត់200យោជន៍បាតដៃបាតជើងទំហំ300យោជន៍រុនច្រមុះ200យោជន៍កប្រវែង300យោជន៍ថ្ងាសប្រវែង300យោជន៍ភ្នែក50យោជន៍ក្បាលទំហំ900យោជន៍ធ្មេញនីមួយនីមួយ50យោជន៍រោមអវយវៈទាំងមូលប្រវែង50យោជន៍ក្រចកដៃជើងនីមួយនីមួយប្រវែង50យោជន៍ដែលមួយយោជន៍មានរង្វាស់ស្មើនឹង16គីឡូម៉ែត្រឯប្រពន្ធគាត់មានចំនួន10000នាក់សុទ្ធតែជាស្ត្រីប្រកបដោយរូបឆោមល្អឆើតឆាយមានរូបរាងទំហំនិងកម្ពស់ប្រហែលនឹងគាត់ដែរថ្ងៃមួយរាហូអសរិនហៅពពួកស្រីស្នំមកជួបជុំហើយតាំងក្អេងក្អាងអួតឫទ្ធានុភាពខ្លាំងពូកែរបស់ខ្លួនប្រាប់ពួកស្រីស្នំសំគាត់ជាអ្នកអួតស៊ីជោផងរួចសួរទៅពួកស្រីស្នំថាក្នុងលោកទាំងមូលមើលទៅតើមានអ្នកណាធំស្មើអញឬទេមានមុខមាត់សម្បើមដូចអញទេគាត់សួរពីស្រីទី1រហូតដល់ស្រីចុងក្រោយទាំង10000នាក់ស្រីពៅគេបងអស់ឆ្លើយតបថាលោកម្ចាស់ធំប៉ុណ្ណឹងមិនមែនអស្ចារ្យស្មើនឹងព្រះសមណគោដមទេព្រះសមណគោដមដែលខ្ញុំធ្លាប់ប្រទះធ្លាប់ឃើញច្រើនដងនោះធំអស្ចារ្យផុតគេក្នុងលោកសមណគោដមធំក្រៃលែងខ្ពស់ក្រៃលែងខ្ពស់ល្អក្រៃលែងល្អមានឫទ្ធានុភាពលើសគេក្នុងលោកនឹងរោគប្រុសឯណាមកព្រៀបផ្ទឹមឲ្យស្មើគ្មានឡើយរាហូលឺស្រីស្នំអួតសរសើរអំពីគុណសម្បត្តិរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដូច្នោះគាត់ជាមនុស្សអំនួតស្រាប់ផងក៏លន់មាត់ថាយីអើសមណគោដមនោះគុំថាឡើយដល់ទៅរូបធំសំបីតែកត់ឬខ្លោងវិហាររបស់គាត់ក៏អញចូលទៅមិនតង់ចុះផងមិនក៏ឯងថាអញខ្ពស់មិនស្មើនឹងព្រះសមណគោដមបើដូច្នោះអញទៅវាស់កម្ពស់គាត់មើលតើធំប៉ុន្មានទៅឯព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ឆ្វេងយល់ដោយញាណព្រះអង្គថាពេលនេះរាហូអសរិនតាំងខ្លួនឯងជាធំលើសព្រះអង្គមានបំណងចូលមកផ្ទឹមវាស់នឹងព្រះអង្គទ្រង់ក៏ពង្រីកខ្លោងទ្វារមហាវិហារវត្តចេតពុនឲ្យធំហួសវិស័យរបស់រាហូ
priep doj manu yung chol tau knong vi hia thom at da. Lu Rahu chol tau lop mul praong kumpung sung. Quat ngup mul prasama sam put. Bay doj chia ngup mul laka. Ponang hai. Rahu nâu tay prakan asmung mine tha. Praong nâu tay man thom chiang quat te. Ngai mui. Praong snag yin tau bun a bát, got ka lob chol tau cho pi kang krao praong chum ngai has a yoi ptum mul. No tie mun kpu smile praong tiet. Kern tiep chim chai pig, ka yok rusay mui dam yang wain, provang has a yoi. Tau wok pi krao y no tie mun smile tiet. Got chi yim to rusay tang pi mui dam. Rahot dal mui puan dam, a pil mui prick. Hot bay ni ho chia tức có nâu tay mình smile nâng cầm buộc bè ong. Sa mai ngày muối quạt trong khơi bè ong trong bè phe ỏi bàn chết đam bay thiệp mơ cầm buộc ỏi ọt chật có nỉ mật khuôn chia sát lương prót nâu khăn ông tực sát chăm lộp mơ bè ong ỏi chết bà sạp tay bè ong trông tra hào thả nãy Rahu. Nét mau nô khăn nông tức sát vô chỉ chlương chăm mơ tật thà cốt vừa vấy. Làng mau tật thà cốt prap nê ỏi đăng. Tật thà cốt thông ở vấy bọn nê. Bụa prom nâu ai than prom thông chiêng tật thà cốt tổ tiên. Rahu nô khăn nông chật thá. Sa mà nạ cô đòm ní thông chiêng anh tổ hơi. Ây lâu nâu miên prom ai nà nút thông đáy. Còn nức yên khma srei snom rộ bọc luôn. Lên vớ tâu cần lại vinh. Tớ xông tam bà ông tâu mơ phụng tiệt. Bà xam phút có ai Rahu tâu chìa chì phố. Hoặc tâu bân nạp bát nâu ai thàn phụng. Phụng lúc khơi như Rahu tâu nâu nâng chìa chì phố đồ chân ốc. Có tu bà ông thá. Chai nâu nâng chìa chì phố bà ông hơi. Rahu rất tài khmác phụng thèm tiết đau cầm nịch thá. Anh thông xâm bàm đây, ấy lâu phụng thá. Anh tôi đổi chạy, tròn nâu phụng bán, có lia bà ông cho mau tì gần lại như rõ bọc luôn vinh. Bà ông bàn phát đam Rahu thá, nẹ cho tàu vinh, cùng chốc nâu vẹ gần đà lâu, bà sẽ tức cùng chốc phật tực lời. Rahu mọc đo vẹ gần đà lâu khơn xa miên tực thá, miên ca chú cổ ôp. Lưu vây, phleg bị bàn đàm rộ bọc bà phụt ổng. Có cho tàu trăm khăn ông tức sạch nút trầm khía. Sạch tay đạch mùi cầm nát khuôn thlẹ bạc tàu. Rương đàm cầm nát nây Rahu, bà hạ tích nâng bà chăn. Khăn ông sạch sạch rộ bọc bà phụt vây sụp hú. Miên cả hợp bà đầy bà đầy bà phốn nâu khăn ông nô cô hòn xa bà đầy. Chiên nẹ miên sạch thiê chạy thlá. Phải tiền đạp bát đòi bệnh phút ổng núp riêng rõ tháng ngày. Cốt miên côn bọc bầy nẹ. Côn bóng chmô vát tệ của má. Côn cẩn đá chmô chô lệ của má. Côn bấu chmô ti khía vột tạ của má. Lúc miệt đá bầy đá thơ mô rả nạ cáo tấu. Miên cáo muối. Bóng côn tặng bầy nẹ mọc bà chung kích khỉa thá. Dương nâng kích. Đần đàm bái đạp bát bè xa mà xàm phút. Rẽ xa vùng trô cô mẹ đà bầy đá dường tục. Phôn tàng phí chlòi tọp thá. Bọn ánh trâu chìa nẹ càn vế chạm đua bái chọc. Phôn cần đá trâu liên chăng trọng có. Liên dô tàu đạ đần đám. Ai phôn phâu trâu chìa nẹ đột lường. Bọn phôn thằng bầy nẹ nút chạy một cửa xuông riêng riêng khuôn. Phôn phâu không đọt phương ở chết. Làng khẳng nạ. Chẳng nàng bài nút có phu làng sân thâu mà hệ mìa. Ai côn cho bọn nút tu tàu càn về một cổ bái. Lúc cô ban bằng tịch tàu trâu về tình yêu nâng xanh chột nếc. Có dục về bài vì các bạn phôn phâu hơi chế thả. À anh đôi mặt đấy có đốt phương mình ai chạy lợn. Phôn phâu khăn nặng bóng có tọp thá. Bóng anh mình chạy rì rì kịch ở bên ngài sọ.
hiên vô về về các bạn anh đôi chị anh núp nhung cầm đó nâu si chnua vì tha hơi có buông đáy đào tổ bòn vĩnh pro vai pro top chuột ní ôn phâu miên cầm lắng có stu tổ dục ông rê mọc vế xâm phồn bóng ôn con đá stu tổ chuối bóng cà phía cầm áo về bàn lũ đàn đam bài chân cao ná có đố bài chạy khní chào vật tệ của má chị bóng bàn phía mi đạc bái chôn lệ của má bàn phía prạc đạc bái ai tí khía vô tạ của má khân nâng bóng dùng xó xạ tâu còn trạ bàn ai xin khmau thông mọt đạc bài chạy chùm này khní sạch hơi cùng dù lời Presama Samput Vesupu Trung Nimun Mau Banabat Pro Sop Sat Teng Lai Koma Teng Bay Net Stu To Yok Bai Mau Dak Bat Tai Rieng Khluon Bong Ti Mui Thu Sekdai Prathna Tha Som Anisong Dael Khnyom Dak Bat Ni Oy Ban Tau Kaot Chi Preh Atit Oy Mien Rut Thien Nup Khiep Mien Rut Smay Chral Run Tiel Doj Miet Samrap Bom Phlu Sop Sat Teng Puong Khnong Thuip Tiếng bốn hơi xông ở miền ảy dụ phạm bốn liền chân nằm. Ôn tí phí đã bát ruột hơi thư sẽ kết đây bật thà tha xông ảnh đi xong đại lực nhóm đã bát ní. Ôi bàn tàu cao chia bật chân tiêu vô bốt. Ôi miền phần lưu phư trá rừng tiêu đô chì prạc trọ chạy đôi kèo mô rô cót. Xâm rạp sát lô khnông thuyết tiếng bốn hơi xông ở miền ảy dụ phạm bốn liền chân nằm. Ai phôn phâu đạc bát hơi tăng sức đầy bật thà thá Xôm ôi miên rụp thông miên cầm lãng khlang miên rực thiên ục hiệp Nút tràn lư kê khnông thuyết tiếng bốn Bà bong tiếng phi nẹ ni khơn khnhom vi liền ná Ôi rụn thốt nhọp nhò khlai khnhom Cô ma tăng bay nẹ tăng bật thà tài riêng khluôn sạch kà nà Presama Samput Vesupu Trong thơ phó ta nó mô tình yêu sạch có riêng tổ can vọt vinh. Châm nê kàl mau kô ma tình bây nẹ sạp ổng phi lộp ní. Tổ cao ớt tài riêng khuôn. Cứ bong tì mùi tổ cao ớt chì prea hạt tích. Tì phi tổ cao ớt chì prea chăn ai phôn phâu tổ cao ớt chì ri hù ạ sổ rình. Tùm niêm khmai đài nâu rộp an cùm nu rùp ri hù mà đo sọp thay ní. ព្រោះយល់ឃើញថារាហូជាអ្នកខ្លាំងពូកែមានអានុភាពច្រើនបានជាគេគូនៅហៅជាងវិហារឬចិញ្ចាំងប្រាសាទឬក៏សាក់នៅជាប់នឹងខ្លួនផងគឺគេចង់ឲ្យខ្លួនគេបានពូកែដើម្បីការពារនៅភយន្តរាយទាំងឡាយមានខ្មោចព្រាយបិសាចជាដើម